Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀа салам-маршалла хуьлда. Гуьмс, муха хета хьуна, муха ву? Дала маршалла дойла хьуна, Дала гӀоле йойла. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. وإياكم. ТӀаккха доӀа дина дӀадоладе вай вайша дарс. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дар дуьйцуш, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна. Вай дуьйцучу хенахь кхечара Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деваша дӀаваларх лаьцна дуьйцуш дара вай. ТӀаккха Делан Элчан деваша дӀавалар хьокъехь лаьцна дуьйцучу хенахь, вай цхьацца жайнаш чу а хьош дуьйцуш догӀуш дара. ТӀаккха пайдаш буьйцучехь сецира вай фикъху сират чохь. Амма Луълуъул Макнун бохуш долу жайна дуй, цу чохь муха хьахийна ду, оцу хьадисах лаьцна Хьафизса, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис Фатхьул Бари чохь боху. وفي هذا الحديث, кхузахь хӀун гойтуш ду вай? Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха леш волчу, мушрик волуш волу шен девашна тӀекхачар и хӀун ду аьлча, дера ду иза баха пайда эцара вай цу чуьра, جواز زيارة القريب المشرك وعيادته. Мегаш хилара гергара сагана зиярат дара, мушрик волуш яхь иза. ТӀаккха мегаш хилар. ШолгӀа пайда хӀун бу боху Ибн Хьаджар Ӏаскъаланиса: وفيه أن التوبة مقبولة ولو في شدة مرض الموت. ЧӀогӀа лазар доллушехь сагана цо тоба дахь нагахь санна, Абу ТӀалиб санна дуй хьуна, мушрик воллушехь, и цуьнан зиярте а вахана иза, цо тоба дахь, цуьнан тоба къобал до хьуна, حتى يصل إلى المعاينة فلا يقبل. ТӀаккха хӀума хьекъал чохь мел ву иза, цуьнан тоба къобал до. لقوله تعالى, АллахӀа боху Къуръан чохь: فلا يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا. ТӀаккха цу меттиг дуй хьуна, АллахӀе шен таӀзар ма гиннехь, о меттиг тоба дан уьш буьйлалахь, шахӀадат далла дан буьйлалахь дуй хьуна, ФирӀавн санна, цу меттиг царна пайде ца дахь. Амма маца дахь царна пайде, Абу ТӀалиб санна волчу хьолехь болчу хенахь уьш ша пайде дахьар ду мушрик болчу нахана оцу шахӀадат тодайо. Амма цо а ца аьлла иза. وفيه, цо бусалба дин тӀе ца эцна, цо шахӀадат ца далийна тӀаьххьара лечу хенахь. وفيه, кхозлагӀа болу пайда хӀун бу, أن الكافر إذا شهد شهادة الحق نجا من العذاب, керста саго бакъдолуш долу шахӀадат цо даладахь, Ӏазапах кӀелхьарвер ву хьуна иза аьлла. لأن الإسلام يجب ما قبله, хӀунда аьлча ислам дино хьалха дӀадаханарг дуй, и дӀадоккхуш ду боху къинош, хьалха дӀадахана долу къинош. БоьалгӀа болу пайда хӀун бу, أن عذاب الكفار متفاوت. Кхузахь гойтуш дерг хӀун ду кхуза дийцарехь, керста нахана, мушрик болчу нахана хуьлуш долу Ӏазапаш бес-бесара ду, цхьабосса дац ша долу Ӏазап. ЦӀергахь вагар, жоьжахати чохь вагар, бес-бесара ду шуна, бес-бесара Ӏазапаш ду шуна. والنفع الذي حصل لأبي طالب من خصائصه ببركة النبي صلى الله عليه وسلم. И цуьнан дуй хьуна, Абу ТӀалиба хилла дерг хӀун ду аьлча, цуьнан иштта къаста хӀунда вина иза, цуьнан иштта доккха долуш долу Ӏазап а ца хуьлуш, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беркат хилар бахьана долуш. ТӀаккха вай хӀун аьлла хета вайна, бусалбачу нахана, оцу мушрик волуш волчу сагана дуй хьуна, Абу ТӀалиб, цуьнан деваша, цуьнан тӀегӀуттуш хилла иза, и ларвеш хилла иза, и бахьана долуш, шен вешин кӀант бахьана долуш, Делан дин бахьана долуш, цо лелош долу, тӀе а гӀуьттуш, мостагӀа лелош хилла цо, шахӀадат ца далийна цо делахь а ду. Бусалба дине ца веана иза. ТӀегӀуьттуш хилла, керста нахаца мостагӀа лелош хилла, шен вешин кӀант бахьана долуш. И беркат дуй Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла-кх оцу мушрикан Абу ТӀалибана. وإنما عرض النبي صلى الله عليه وسلم عليه أن يقول, Делан Элчано цуьнга аьлла-кх: لا إله إلا الله ала аьлла. ТӀаккха Мухьаммад расулуллах аьлла. И ши дош цо аьллачехь кӀелхьарвер волуш хилла иза. Тавхьид дош ду-кх иза, Дела цхьаъ веш долу дош. И ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах аьлла волу саг кхета веза, цӀена Делан дуьхьа леладан дезаш ду ша лелош дерг, ла илаха иллаллах ду иза. Мухьаммад расулуллах ша аьллачехь, Пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина хила дезаш ду цо деш дерг. Пайхамаран асхьабашна тӀаьхьахӀоьттина хила дезаш ду. ТӀаккха пайхамарна, пайхамаран асхьабашна тӀаьхьахӀоьттина ца хилчахьа, къобал хир дац. Кхетий вай? ХӀунда аьлча вай ма-аллара шуьга, ихлас, ла илахӀа иллаллахӀ чулоцуш ду, ихлас калиматут тавхьид ду иза. Мухьаммад расулуллахӀ, Делан элчан дахар асхьабашца чулоцуш ду. Царна тӀаьхьахӀоьттина хьо воьдуш ца хилча, хьайн дахарехьа, Ӏакъидат хуьлийла, Ӏибадат хуьлийла иза, я бусалбанех хӀоттуш долуш долу шайна юкъахь низам хуьлийла бусалба наха, шайна юкъахь хӀоттийна доцучу бусалба наха низам, тӀаккха хӀун хуьлу царна юкъахь? Хаос хуьлу царна юкъахь. ТӀаккха и шайн низам, бусалбанех низам тардархьама Ӏамош ю, Делан элчан дахар Ӏамош ду бусалба наха. Бусалба наха хӀунда Ӏамош ду Делан элчан дахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнах тарвалархьама, цуьнан асхьабаш тӀаьхьахӀоттархьама, царна хилпало ца ярхьама Ӏамош ду иза. Амма таханлера дийнахь дукха долу умматийн хьал муха ду? Я ихлас дац лартӀахь, я Мухьаммад расулуллахӀ аьлларг дац лартӀахь бусалбанех. ТӀаккха церан и лартӀахь ца хилар, ла илахӀа иллаллахӀ аьлла даггара уьш лелаш ца хилар. ТӀаккха билгало муха ю иза хьуна аьлчахь, Делан дуьхьа аьлча хӀума охьадилла кийча бац. Делан дуьхьа аьлча охьадилла кийча бац. Мухьаммад расулуллахӀ шайна веза боху церан маттанца, тӀаьхьахӀоттарца гуш хуьлу хьуна уьш. Царна мел веза пайхамар. Я вовзаш вац царна Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я ихлас дош довзаш дац царна, я Мухьаммад пайхамар вовзаш вац царна, я дуй хьуна даггара лелаш бац уьш ихласца, я тӀаьхьахӀиттам бац уьш Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хууш лаьттачехь, я мунепкъаш хила безаш бу уьш. Шаьш бусалба бу бохуш, я мунепкъаш хила беза, я жаьхӀил нах хила беза. Оцунах шиннах цхьаъ бен хуьлуш вац. Я дуй хьуна жаьхӀил хуьлуш ву, я мунепкъ хуьлуш ву. Амма принуждённый верг, нуьцкъала дойтуш дерг, и церан кхин хьал ду динехь. ТӀаккха кху кхузахь дийцарехьа, Абъяташ Нуния чохь Ибн Каййима садаьлла оцунах лаьцна, шорта пайдаш буьйцу Луълуъул Макнун чохьа, делахь вешан жайна чу кховдар ду вай, фикъху сира вай хьаэцна доьлхуш ду. Луълуъул Макнуна, фикъху сира, Рахьикъу Махтум, а кхидолу жайнаш чу а хьожуш со, цхьацца пайдаш извлекать беш, пайдаш хьаоьцуш. Кхуза кхин хӀун пайдаш бу, хьалхара болуш болу пайда боху фикъху сират чохь. Иза сийлахь долуш долу дош ду, Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен девешига: «Ахь и ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ алахьа, аллати тадину бихӀал Ӏарабу вал Ӏаджам, дин ду аьлла, иштта лелош ду хьуна Ӏарбоша, Ӏарбош боцучу кхидолу къаьмнаша лелор долуш а ду иза». «Ва юхьаджу бихӀа Расул, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ли Ӏамми лав къалахӀа». Кханалерчу къематдийнахь дова дина цунах тӀехӀуттур волуш ву Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен девешина шафаӀат деш Далла хьалха. ТӀаккха: «ХӀазихӀи калима хӀия шахӀадату тавхьид». Иза Дела цхьаъ веш дош, Дела АллахӀ цхьаъ веш долу дош ду иза. «Аллати хӀия ифрадуллахӀи бил Ӏибада». АллахӀа Ӏибадатехьа цхьаъ вар дош ду иза ша. Оцо олуш волу саг даггара и дош, тӀаккха цунах хӀун хуьлу? Цо и даггара олуш делахь, маттиг дерза, и матта тӀе, дегӀа тӀе дерза, и дегӀа тӀера дуй хьуна, могӀанаш юккъехь хуьлу и бусалбанех. ТӀаккха: «Фаман афрада Аллаху субхьанаху ва таӀала бил Ӏибада, факъад истарахьа мин Ӏубудиятил халкъи». Нагахь санна оцу сага АллахӀан цхьанний Ӏибадат деш паргӀатваьлла валахь иза, цхьаккха цо Дела воцчу кхечун деш долчу Ӏибадатах паргӀатвер ву хьуна иза. Иза АллахӀан ша цхьаъ аьлла, цхьаъ веш ву ша аьлла дӀавелла валахь цо, кхидолу халкъан лалдачехьа дӀавер ву хьуна иза боху. «Ва назру ила ма фи айдихим», я нехан куьйгашкахь долчуха а дӀавер ву хьуна и боху. Айя, рицкъ нехан карахь ду, ницкъ нехан карахь бу, дерриге хӀума нехан карахь ду аьлла, дӀалуш, таханлера, хьалхалера заман чохь ма-хиллара нах бу. Цхьаберш хьалха жинаш карабуьллуш хилла болх бу. «Ва тахькъикъу тавхьиди», и тавхьид кхочушъяр, ла илахӀа иллаллахӀ кхочушдар хӀун ду? «ХӀува маӀрифату». Иза довзар ду хьуна, и девзаш хӀун ду? ТӀаккха: «Вал иттилаӀу Ӏала хьакъикъати», тӀаккха и баккъала и кхочушдар хила ду хьуна боху, «вал къияму бихӀа», и цуьнца дӀахӀоттар Ӏилман ва Ӏамалан, Ӏилманций, Ӏамалций. И тавхьид кхочушъяр маца хир ду вай? Ӏилманций, Ӏамалций. Хьайгара хӀумаш ахь леличахьа, ла илахӀа иллаллахӀ кхочуш ца хуьлу хьан. Ла илахӀа иллаллахӀи хьалхара болуш болу бехкам, и дер ду Ӏилма хилар. Хьоьгахь Ӏилма хилар философи яц. Къуръан, суннат, асхьабийн кхетам ду и Ӏилма. Важа дерг шайтӀанна васвас ю аьлла имам ШафиӀис. Имам ШафиӀис важа дерг шайтӀан васвас ю аьлла. ТӀаккха وحقيقة ذلك, хьан Ӏилми, Ӏамали цхьаьна догӀуш хила дезаш ду. ТӀаккха Ӏилм и иман ду иза, والعمل иза иманах ю-кх. وحقيقة ذلك انجذاب الروح إلى الله محبة وخوفا. И баккъала, и хӀун ду аьлча, хьан са такхина муха дуьгур дара, я са тӀедигар ду-кх иза баха, стен тӀедуьгуш ду иза? إلى الله محبة. АллахӀ везарна тӀедуьгуш ду хьуна и са баха. АллахӀ веза а везаш, АллахӀах кхера а кхоьруш, وإنابة, АллахӀе дохко а вуьлуш, юха а воьрзуш шегара мел даьлла долчу гӀалатана, и хуьлийла отдельный сага, и хуьлийла дуьйхьна цхьа жамаӀат бусалбанех, я и хуьлийла пачхьалкх, шаьш дина долчу гӀалатах дохко бевллаш бацахь уьш, юхабовлуш уьш бацахь, уьш ша шайтӀа санна Далла дуьхьал даьлла долу, шайн гӀалаташ тӀера ца бовлуш дуьйхьна нах бу цхьаберш. ТӀаккха шайтӀа санна цуьнах тар дина, шайтӀах тар хӀунда дина вай и адама, хӀунда аьлча шайтӀа ца даьлла шен гӀалатах юха. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен гӀалатах, ша кхаьллина болу стоьма тӀера, оцу дина долчу гӀалатах, иза Хьава а дуьйхьна духадаьлла и шиъ. Адама а, Хьава а духадаьлла. Тоба дина цу шимма. Сразу юха тӀаьхьа ца теттина цара. Амма тахана шаьш дина долчу гӀалатах юха ца бовлуша, ша шайтӀа санна бусалба бу бохуш болу нах бу вай буьйцурш. Иштта Далла дуьхьал даьлла долу шайтӀа санна хьолехь бу, куралла еш кхин тӀолла тӀе, я шайн жахӀлан чохь бу. ТӀаккха таваккул еш, АллахӀана тӀе а товш, дуӀа а деш, цӀена АллахӀе доьхуш, кхечуьнга ца доьхуш, وإخلاصا, АллахӀ цӀанвеш, доккха ширках, жима ширках, وإجلالا, АллахӀ сийлахь веш, وهيبة, и дин дуй хьуна, цуьнан авторитет юй, цуьнан уважение, авторитет оцу динан лар а еш, хӀайбат хӀун ю? Оцу хьан вогӀуш волу саг хьуна гичахь, Делахь дин долуш саг ву-кх хӀара, Делах кхоьруш саг ву-кх хӀара, хӀокхуьнан тӀаьхьа хӀотта мегар ду-кх, хӀара тешаме ву-кх эр долуша. Телефонаш ма еттахьа, баракаллаху фикум, чу богӀуш берш чу буьйла. وتعظيما وعبادة. ТӀаккха сийлахь веш АллахӀ субхьанаху ва таӀала, и калимату ла илахӀа иллаллахӀ, сийлахь дар АллахӀ сийлахь вар ду иза. Амма ахь ла илахӀа иллаллахӀ хьо сийлахь деш вацахь, Мухьаммад расулуллахӀ хьо сийлахь деш вацахь, ла илахӀа иллаллахӀ цхьаьна хӀоттаделла ду иза, дӀасакъастадан йиш йолуш дац иза. Ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ. وتعظيما وعبادة, сийлахь деш, Ӏибадат деш АллахӀан цхьанний, وبالجملة فلا يكون في قلبه شيء لغير الله. وبالجملة, в общем, хьалаьцчехьа, Дела воцуш кхечунна хьан даг чохь цхьа а хӀума хила йиш йолуш дац хьуна. Дерриге ахь деш дерг АллахӀ дуьхьа ду-кх ахь. Ахь дечу хенахь дерриге, масалан, ламаз АллахӀ дуьхьа до ахь, калимат ма-аллара, дош ма-аллара, ла илахӀа иллаллахӀ. Ламаз до ахь, марха, закат, хьаьжж, зуда ялор, болх бар, нахаца юкъаметтиг лелор, керста нахаца юкъаметтиг лелор, тӀаккха гергарлонаш хӀоттадар, хьайн дерриге Делан дуьхьа хила дезаш ду ахь. Ӏилма Ӏамадар, Ӏилма даржадар, Ӏилма лардар АллахӀ дуьхьа хила дезаш ду ахь. АллахӀ дуьхьа доцуш хьан хилахь иза, ширкан чохь хир ву хьо, жима ширкан чохь уггаре хьалха ду. ولا إرادة لما حرم الله. ТӀаккха ولا إرادة, лаам боцуша Дала хьарам дина долчуьнга. ولا كراهة, дика доцуш дерг доцуша, لما أمر الله وذلك هو حقيقة لا إله إلا الله. Дика доцуш дерг дуй, لما أمر الله, АллахӀа дина долчу амарха. Бехк ма биллаша. ТӀаккха, وذلك هو حقيقة لا إله إلا الله. И ду кхунна баккъал долуш долу ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош ду кхунна. الثانية, шозлагӀа дерг, من موقف الكفار, шолгӀа болу пайда хӀун бу, керста наха хӀун агӀо лаьцна хилла. حينما قبلوا إعطاء الكلمة التي طلبها الرسول صلى الله عليه وسلم, حينما قبلوا, цара къобал динчу хенахь, Делан Элчано луш долу и дош, التي طلبها الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано олуш долу и дош. فلما أدركوا أن المطلوب هو قول, уьш кхеттинчу хенахь, хӀун дош ду те иза аьлла, ла илахӀа иллаллахӀ, نكلوا وتراجعوا, мушрик болу нах, уьш кхеттинчу хенахь и хӀун дош ду? Дела воцуш кхечуьнна деш долу Ӏибадат Ӏад дитар, тесна дитар, харц дар иза. И дош дуй ма хиънехьа, цара и дош дитина хилла оцу керста наха. Оцу керста нехан амале деза дезаш дац вай бусалба нах. Бусалба ву бохуш волу сагга Иза керстанал тӀедуьгуш долу хӀуманна генавала веза, ширкана тӀедуьгуш долчу хӀуманна генавала веза, улле гӀорта ца веза иза. وقالوا, цара хӀун аьлла хилла: أتريد أن تجعل الآلهة إلها واحدا, хьуна лаьа тӀаккха и берриге делой, шайн делой, массо а делоша цхьа дела войла. فهم يدركون معناه, уьш кхетта кхунна لا إله إلا الله бохург хӀун ду, иза дер ду аьлла кхетта хилла уьш, шаьш деш долчу Ӏибадатан, делойн деш долу Ӏибадат шайя, иза дуй хьуна харц деш долу хӀума ду иза аьлла, لا إله إلا الله. Харц деш ду цара шаьш деш долу Ӏибадат аьлла кхеташ бу уьш хӀинца. ТӀаккха дуй хьуна Дела цхьаъ вар. ТӀаккха цхьа Дела бен ца хуьлу церан, стигалахь волуш волу АллахӀ бен ца хуьлу. Оцунах тешаш хилла мушрик болу нах, стигалахь волуш волу АллахӀ цхьаъ вар ду иза аьлла, важа болуш болу делой харц бар ду аьлла. Амма тахана болчу сектанташна оцунах кхеташ бац дуьхьа. ТӀаккха цундела оцу сектанташа Делан дешнаш харца доьхуш, Къуръан харца доьхуш, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннат, хьадисаш харца доьхуш болх беш бу сектанташ. لا إله إلا الله харц даккха кхаьчча, Мухьаммад Расулуллах харц даккха кхаьчча, стигалахь Дела вац боху цара, ворхӀ стигала лекхахь Дела вац боху цара. ТӀаккха فهم يدركون معناه, уьш кхеташ хилла кху мушрик болу нах. ويعلمون ما يترتب على القول, и дош аьлча хӀун ду цу чу догӀуш дерг кхеташ хилла уьш, цул тӀаьхьа догӀуш дерг хӀун ду. من ترك الأوثان التي يطوفون حولها ويدعونها من دون الله, шаьш Дела воцуш кхечун деш долу Ӏибадат, цӀуйш деш долу Ӏибадат хуьлийла иза, шайн хьалхабевлла болчу нахана деш долу Ӏибадат хуьлийла иза. فهؤلاء المشركون, и мушрик нах, أعرف بهذه الكلمة من كثير من الناس الذين يقولون. И мушрик болуш болу нах хилла-кх дукха тӀех сов хууш, оцу дукха болу тахана لا إله إلا الله хьалха а, тахана а لا إله إلا الله бохуш болчу нахал а дикох кхеташ хилла-кх и мушрик нах. ينقضونها بعلمهم, шайгахь Ӏилма а долушшехь дохадеш бу-кх и нах баха. Шайгахь Ӏилма а долушшехь. حينما يطوفون, цхьаберш бу-кх, цхьаберш-м хӀун дуьйцу ца хаьа шаьш. لا إله إلا الله бохург хӀун ду ца хаьа дукха болчарна. Амма цхьаберш и хӀун ду хуушехь, оцу шайн ширках дуьйхьна буьзна дуй хьуна, оцу ширках юха ца бовлуш, оцу керстаналлах юха ца бовлуш, и хаза деш шайн ма хуьлу Ӏелам нах аьлла а бохуш, Ӏелам нах бохуш дерг нагахь санна Далла я Делан Элчан дешан дуьхьал догӀуш далахь, оцунах шад бой, ламах а тухуш дӀадоккхуш ду иза. Имам ШафиӀс, Маликс, Абу Хьанифас, массара ма-аллара, шайн дош Далла, Делан Элча бохучун дуьхьал догӀуш далахь, пенах тоха дӀадаккха, дохаде аьлла, и дохар долуш, и размазаться де долуш, сиха дакъалур долуш, дӀадер долуш шайн дош. Иштта Ибн Ӏаббас хӀун аьлла хилла, тӀевеанчу хенахь цхьа асхьаб, Абу Бакарс, Ӏумарс боху аьлла тӀевеанчу хенахь. ТӀаккха ма декъазло ю шуна аьлла хилла Ибн Ӏаббас. Ша шуьга Дала, Делан Элчо бохург баха, аша соьга Абу Бакарс, Ӏумарс бохург баха. Шу хилпало еш хилчахьа, Дала, Делан Элчо бохучунна, тӀаккха Абу Бакарс, Ӏумарс бохург хьалха ца доккху. Амма и чулацам нийса далахь, Абу Бакарс, Ӏумарс бохуш дерг, нагахь санна чулацам царна догӀуш далахь аятан, хьадисан, дукха вай там беш дешнаш далахь, объяснять деш дешнаш далахь, тӀеоьцуш ду. Амма там беш дацахь иза, догӀуш и дацахь, тӀеоьцуш дац и. Абу Бакар, Ӏумари дош хилпало еш далахь Къуръанан, суннатана, иза тӀеоьцуш дац даже. Ибн Ӏаббас аьлла-кх, стигалара дос Ӏазап кхераме ду-кх, тӀулге Ӏазап аьлла. Нагахь санна, иштта Дала, Делан Элчано бохучунна вай хьалдагӀахь, нехан мнениш, асхьабийн мнениш даже. حينما يطوفون حول القبور, и цхьаболу нах дуй хьуна, кешнашна Ӏибадат деш, къубуриюн олу царах. Къубуриюнаш муьлш бу? Кешнашах шайн делой бина нах а бу цхьаберш. ТӀаккха Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, магийна ца хилла шен кешнашаха васанан идол лаца ду. حينما يطوفون حول القبور, амма Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, зиярате ваха мегаш ду. Кхузахь башхалла ю шуна, кхетам нийса хила беза, зиярате вахар Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, цуьнах, Делан Элчанах Дела вар. Дела вар бохург ду, Делан Элчанга, صلى الله عليه وسلم, кхайкхар. Делан Элчан кхидолуш долу сифаташ далар, АллахӀе долуш долу сифаташ. Массо а хӀума хезаш верг мила ву? АллахӀ ву, سبحانه وتعالى. Массо а хӀума ницкъ кхочуш верг мила ву? АллахӀ ву. Делан Элча вац массо а хӀума ницкъ кхочуш. Массо а хӀума хезаш вац, массо а хӀума хууш а вац Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. Амма шарӀ Ӏилма дуй, и ду цуьнгахь. Амма массо а хӀуман Ӏилма АллахӀегахь ду, سبحانه وتعالى. الله أعلم ورسوله олуш хилла Делан Элча дийна волчу хенахь. АллахӀ гӀолехь хууш ву, пайхамар гӀолехь хууш ву олуш хилла шарӀ Ӏилман агӀор. Амма массо а хӀума хууш верг вуй пайхамар? Вац, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хӀума хууш, и Дела воцу дела, АллахӀ ву дела. ТӀаккха أو يدعونها, я оцу кешнашка доьху оцу наха, أو يقدمون لها القرابين, я царна жертвоприношенеш йо церан кешнашна, не за кого-то урс хьокху, сагӀа доккхуш цхьанна тӀера, а ради него, ради олий дац, кхетий вай? ТӀаккха и бохург ду, ширк деш урс хьакхар иза хьарам ду. أو يرجون نفعا, я цуьнгара пайда безаш хуьлу уьш, أو يخافون ضرها, я дуй хьуна цуьнгара зе дер ду бохуш. Хьам боккхур ду оцу кешнаш бохуш ду хьуна, хьенех-минехо хьам боккхур бу бохуш. Цхьа а хӀума дийр дац. بل من هؤلاء من يطوفون حول القبر, иштта бу хьуна царах кешнашка гонаха лелаш, хьийзаш, لا إله إلا الله бохуш, ولا يدري مدى التناقض بين القول والعمل. И хӀун бохург ду кхеташ бац уьш, дош догӀуш дерг لا إله إلا الله, я дашанца, я Ӏамалца. والتوحيد هو خلاصة دعوة الأنبياء كافة. Тавхьид ша хӀун ду? Доцца даӀват ду-кх массо а пайхамарший, لا إله إلا الله бохуш дерг. من جاء بها نجا، ومن أشرك بالله فإن الله سبحانه وتعالى يقول: и цуьнца веанарг декъала хир ву-кх ла илахӀа иллаллахӀца, амма ширк динарг вуй, иза дакъаза вер ву-кх. АллахӀа Къуръан чохь боху, Сурату Ниса чохь, 48-й аятехь: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. АллахӀа баккъала гечдеш ву-кх массо а къен дуй хьуна, ширк доцучун. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Массо а къен АллахӀа гечдеш ву-кх шен луучунна, делахь АллахӀа гечдеш вац ширкан, ما دون ذلك لمن يشاء. ТӀаккха кхозлагӀа болуш болу пайда хӀун бу? لعلنا نتساءل عن حكمة عن بقاء أبي طالب على دين قومه. Хаттам бу-кх вай, и Абу ТӀалиб хӀунда висина шен динан тӀехь? И Абу ТӀалиб висар, цуьнан хьикмат. АллахӀ субхьанаху ва таӀала витина-кх иза дуй хьуна, тӀаккха так же дуй хьуна, Абу ТӀалибс ца аьлла-кх из-за окружения. وموته على ذلك, цу тӀехь велла и шен ширкан тӀехь. رغم ما قام به من نصرة ودفاع عن الرسول صلى الله عليه وسلم, иза оцу кепара дуй хьуна, хӀоьттина хилла иза толам боккхуш Делан Элчан, Делан Элча ларвеш. Ибн Касирс боху шен жайни чохь, Ибн Касиран жайн Аль-Бидая ва Нихая бохуш дерг жайн ду цуьнан. ТӀаккха: إن الله امتحن قلبه, АллахӀа зийна-кх, тӀаккха цуьнан дог дуй хьуна, цуьнан девешин дог. قلب أبو طالب بحب محمد صلى الله عليه وسلم حبا طبيعيا لا شرعيا. Обычной любовью везаш хилла цунна иза. ТӀаккха мушрик ву аьлла везаш ма ца хиллий цунна, шен дин тӀехь ву аьлла везаш ма ца хиллий цунна иза. Шен вешин кӀант ву аьлла везаш хилла цунна. Дукха везаш хилла цунна. Шариатский любовь ца хилла иза. Шайн обычный, кхузахь хӀун гойтуш ду Ӏеламнаха, обычный вовшаха везар, шен гергара саг везара, обычный любовь ю иза, безам бу иза. وكان استمرار على دين قومه من حكمة الله تعالى. АллахӀ лекха волчун цуьнан хьикматах ду-кх хьуна, цуьнан мудростех ю-кх хьуна иза, и ша шен дин тӀехь висар ду Абу ТӀалиб. ومما صنعه للرسول صلى الله عليه وسلم من حمايته. Цо Делан Элча ларвар. إذ لو كان أسلم أبو طالب لما كان له عند مشركي قريش وجاهة ولا كلمة. Оцу мушрик болчу нахана гергахь сийлахь хир вацара хьуна. Оцу мушрик болчу нахана гергахь дош лоруш хир вацара хьуна иза, цуьнан деваша, цо бусалба дин тӀеэццахьара. ТӀаккха царна и сийсаз хир вара, царна и атта а хетар вара. Дала цхьана агӀо витина-кх иза иштта ду. ولا كانوا, иштта вайна дарс дуй, урок ю иза. ولا كانوا يهابون ويحترمون. Цара и лорур вацара, цунах кхерар бацара уьш тӀаккха. ولتجرؤوا عليه. Дуьхьал бевр бара-кх уьш оцу Абу ТӀалибана. ولمدوا أيديهم وألسنتهم بالسوء إليه. ТӀаккха шайн матанашца, шайн куьйгашца тӀекховдар бара-кх шуна уьш цуьнан баха. وربك يخلق ما يشاء ويختار. Хьан Дела кхуллуш ву-кх хьуна шен лууш верг, шен луург харжах варж хьуна АллахӀ. ТӀаккха وقال ابن القيم баха хӀинца, тӀаккха шен жайни чохь, Задул МаӀад бохуш долу жайни чохь, тӀаккха: كان من حكمة أحكم الحاكمين بقاؤه على دين قومه. Цуьнан АллахӀан хьикматах ду-кх хьуна боху, ахькамул хьакимин волуш волча, тӀех сов нийса хьукам деш волчунна массо а хьукмаша, بقاؤه على دينه, шен дин тӀехь висар, шен дин, къоман дин тӀехь висар. ТӀаккха من مصالح التي تبدو, иза де ду маслаӀаташ, оцу пайхамарна, бусалба нахана хилла долу маслаӀаташ ду хьуна иза боху. Хьагуш долчух ойла йича ду хьуна иза боху. يعني بذلك أبا طالب висар. БоьалгӀа болу пайда хӀун бу аьлча, لقد حرص الرسول صلى الله عليه وسلم على عمه وبذل ما استطاع من جهد لهدايته. Делан Элча чӀогӀа къахьегна хилла-кх шен деваша, ницкъ, къа а хьегна цо, Шен ницкъ ларжид бина хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен деваша нисвалийта гӀерташ, لهدايته. من جهد لهدايته. ولكن في اللحظات الأخيرة, тӀаьхьа йолчу заман чохь, حتى جلس، حضر جليس السوء, гӀо нах уллехь хилар бахьана долуш, зе хилла хьуна цуьнан боху. ГӀо нах уллехь хилар бахьана долуш. فكان كلما دعاه الرسول صلى الله عليه وسلم لقول, Делан Элчано хӀоразза кхайкхинчу хенахь иза ла илаха иллаллах аьлла аьлла, ذكره جلساء السوء ملة عبد المطلب. Оцу Ӏабдул-МутӀалиби дин дуй, оцун тӀехь чекхвала бохуш дуьйцуш хилла цара цуьнга. فأصر عليها, цу тӀехь чекхваьлла хьуна иза. ТӀаккха, وتمسك بها ومات عليها ولم يقل لا إله إلا الله، وأي حرمان أشد من هذا الحرمان بسبب جلساء السوء الذين كثيرا ما أضلوا وأفسدوا دون أن يشعر المجتمع بأثرهم إلا بعد فوات الأوان. ТӀаккха кхузахь и ла илаха иллаллах ала олучу хенахь, ма чӀогӀа генаваьккхина хилла иза боху. Ма бахьана хилла боху оцу боьхачу наха, гӀочу наха хуьлуш долу зе, хьо цаьрца хилча, хьо царна юккъехь хилча. كثيرا ما أضلوا, дукха чӀогӀа тилвина-кх цара иза. Дукха бохам бина-кх цара цуьнан боху. دون أن يشعر, цара чувство деш ма дац оцу гӀочу наха, чувство деш дац, أن يشعر المجتمع بأثرهم. Церан и гӀолла ю, церан боьхалла оцу гӀочу нехан, إلا بعد فوات الأوان, хан дӀаелча бен, я велча бен, хаа ма ца ло иза боху. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чохь боху, сурат ду хӀара, Фуркъан чохь ду, тӀаккха 27-гӀа, 29-гӀа аяташкахь ду хӀара догӀуш. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Оцу дийнахь, кханалечу къематдийнахь, يعض الظالم, зуламдас шен куьйгаш Ӏовшар ду боху. يقول يا ليتني, ай цергаш юхкур ю цо. يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Делан элчанца, цуьнан некъа тӀехь нисвелла вара-кх ша бохур ду. Бохур дац оцу саго дуй хьуна, леш волчу саго, велла волу саго, каш чохь болчо бохур дац. Ша керстанийн некъа тӀехь велла валар бохур дац. Ӏабдул-МутӀалиб дин тӀехь велла валар ша бохур дац. Я демократи тӀехь велла валар ша бохур дац. Я коммунизм тӀехь, я либералш тӀехь. Любой керстанийн некъа тӀера цӀанвала гӀертар ву и саг. Амма кхуза уже тӀехь ма ду. ТӀехь ма ду уже. يوم يعض الظالم على يديه. Оцу дийнахь шен куьйгаш, локти будет кусать олу гӀазкхаша дуьйхьа. على يديه يقول يا ليتني. Хир доцуш долу хӀума дуй, невозможно долуш долу хӀума боху цо. يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъ лаьцна балар ас аьлла. Цуьнан тӀаьхьахӀоьттина валар со. Делан элчан тӀаьхьахӀоьттина хилча бен ма декъала хуьлуш вац. Важа ша верг дуй хьуна декъаза волуш ву. Берриге декъаза болуш бу. Делан элча дуьненна а ваийтина ву. Ӏаламан дерриге а ваийтина ву Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинхетам бахьаш. Къинхетам бахьаш ваийтина ву Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. يا ويلتى, ойр ду оцу наха. ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. ТӀаккха ма декъазало ю шена, эр ду оцу сага. Лаьцна ма валара ас хьенех, минех сайн доттагӀа. Либерал, демократ, керста саг, мунепкъ саг, мушрик саг, лаьцна ма валара ас афериста, я артиста. Бес-бесара бу-кх иштта дона, тилар чу буьгуш болу нах буй, берриге ширкан чу, бидӀат чу буьгуш болу наха, дин догӀуш болу наха, хьайн накъост ма лаца. Ма лаца уллера саг, халила боху Дала. Халил мила ву? Уллерниг. Халилур-Рахьман ИбрахӀим пайхамаре куц ду Дала, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀоттийна. ТӀаккха уллерниг ма лаца. لقد أضلني عن الذكر. АллахӀ хьехор генаваьккхина хьуна со, хьан эцу керстанах, мунепкъанах, Делан мостагӀаш. لقد أضلني عن الذكر. Зикр аьлча Дела хьахор, ла илахӀа иллаллахӀ ду цу чу догӀуш. Ла илахӀа иллаллахӀ ду цу чу догӀуш, зикр аьлча. ТӀаккха цу чу догӀуш кхин хӀун ду ла илахӀа иллаллахӀ аьлча? Дера ду, Делан дин дӀахӀоттадар, хьайна тӀехь, хьайн хӀусам чохь, хьайн гондахь, хьайн махкахь, хьайн пачхьалкхехь, бусалба нахана юккъехь Делан дин дӀахӀоттадар. ТӀаккха и зикр ду. Хьо Делан шарӀ дӀахӀоттадан гӀерташ валахь, и зикр ду. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Соьга и зикр деанчу хенахь, Къуръан ша зикр ду. Къуръан. وأقم الصلاة لذكري, боху АллахӀа Къуръан чохь. Ламаз дӀахӀоттаде Дела хьахорхьама. Зикр дархьама ламаз хӀоттаде боху. وإنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون бохуш долу аятехь, АллахӀа ша зикр доссийна боху, ша и лара а дийр ду боху, зикр Къуръан ду иза. ТӀаккха وكان الشيطان للإنسان خذولا, шайтӀа ма ду боху. ХӀун ду иза шайтӀа? Дера ду, шайтӀа адам дуй хьуна тесна дуьтуш. Накъосталла ца деш, оьшучу хенахь, шайтӀано хьуна васвас йо, а хьо Ӏехало. Ӏовдал хилар ду и, хьекъална оьшуш хилар ду иза, хьекъална лахара хилар ду иза, я жахӀил хилар ду иза, я дегӀан марзонна тӀаьхьаваьлча, и жахӀил саг ваьлчахьа, цу меттиг оцу дегӀан марзоннаха ловза долало и шайтӀано. Я тила во хьо цо хьан динехь дуй хьуна, хьо динехь воллушехьа, шайтӀано хьо тила муха во, хьо соввийла волавелчахь динехь, хьо чрезмерство йо волавелчахь динехь, шайтӀано тила во хьо, хьо бидӀаташ чу вуьгу цо, ширкаш чу вуьгу цо хьо. Я ахь тесна дитчехь, керстаналш до ахь, я дин харц дан волало хьо, я Делан элча харц во ахь. ШайтӀано адам тиладеш къахьоьгу. ШайтӀано шен тӀаьхьахӀитта нах кечйеш бу шен царна жоьжахати чу бига. Кхин хӀума дац. Пайхамар, Адам-пайхамар мичара хьавеана ву? Дело ялсамани чуьра хьавеана, хӀокху лаьтта букъа тӀе. Пайхамарш цунна тӀаьххье дӀабахана, вай а царна тӀаьххье дӀадаха дезаш ду, ялсамани чу даха дезаш ду вай, Дала мукъалахь. Амма шайтӀа шен тӀаьхьа шен ма-хуьллу жоьжахати чу адам дига гӀерташ долуш ду. ХӀокху пхоьалгӀа болу пайдан тӀехь совцар ду вай, Дала мукъалахь. Шайн хаттарш далахь, хаттарш дийр ду аша.